соьца веха. ГӀийлачу нехан дог эшош, Теркаца хьала-охьаваьхна волу элашна ца гӀуьтту эла Мусост, шен олаллах вохийна волу Ади Сурхо. Соьца беха. Дуьзна куьйра санна набарна теӀаш, аган гӀожа тӀехь пхьаьрс дол туьйсуш, айса хьуна баийна и хьенан кӀай кхача, экха цӀий санна хьарам би ас хьуна, ахь хьо ледар гайтахь бохуш, кӀентий, мохк ларбан новкъа баьхна болу наной. Соьца веха, ушурма. МостагӀа ца везаш, зуда тӀера баӀ санна шен дегӀа тӀера чо гӀиттина волу. Соьца веха, дади юрт йоккхучу дийнахь, Ӏамар заза шена тӀееача, хьешан динчу дуьхьаларчу оти чохь баьрччехь шу а долуш, духхехь тхо а долуш, оцу хьайн цӀоцкъаме багара бора ши бӀаьрг, ас сайга хьажабе аьлча, кхоьлина буьсур бу моьттура хьуна, тахана хуур ду вайна, кӀант майра мила ву бохуш, турбаттара а даьккхина хьийзина волу Бахдар МуьстӀарг. Соьца веха, майра туьпара Оччар-Хьаьжа. 1885-чу шеран июль беттан 16-чу дийнахь Гирзел эвлахь къаной гулбина, церан юьхь йохуш осал къамелаш деш волчу инарла Грековс тӀе а веана, шен маж лаьтташ, бос баьхьна дукха оьгӀаз вахана хьалаиккхина шаьлта тоьхна ша волччохь и Греков а вожош, Лисаневич бохуш волчу инарлина а чов йина волу. Оцу 388 стагах цхьаъ ара ца велира дийна Гирзел эвлара, уьш берриш байира. Соьца веха ЦӀонтарой ШуӀайп-молла, хӀокху махкахь хӀора стага шен сий шен туьрца лардо баьхна волу. Соьца веха шен доллучу дахарца даккхийчу хьуьнаршна хьашт дерг дегӀ доцийла, са дуйла гайтина волу Беной Бойсхар. Соьца веха шен машарах Ӏийдало куьйгаш, чилхьеса гӀоьмашца а дихкина, когех буржалш а тоьхна ша лаьцна вуьгуш, хьан дуьхьа воьлхий ша-м бохуш, Нохчийчу вухахьаьжна волу Киши воӀ. Соьца веха ГӀубха, шена ирх олу кхел кхайкхочу кхелахочо: «ХьалагӀаттал хьо, ахь пачхьалкхана 2000 соьман зенаш дина, и зе такха хьан ницкъ кхачахь, тховса кху кхелах хьалхаволу хьо», аьлла, тӀаьххьара шега дош делча, курра хьала а гӀеттина: «И зе такха сайн ницкъ кхочур бара аьлла хета суна шеко а йоцуш, амма со кхоьллинчу Дела вара, тховсалерчу хӀокху кхелах хьалхавала, Ӏуьрга даьлла Ӏаьржа ши шай лур ма дацара ас шуна», аьлла, охьахиъна волу. Соьца веха Эвтархой Ахьмад, Таьркхой Шовхал, Нохчийчуьра цӀе йолу бу боху кӀентий ша волчу хьошалгӀа а баьхна, Ӏуьйранна мерзниг, делкъан чамзниг, сарахь дуьрниг а буьллуш, кхузза царна хьалха кхача а биллитина, хӀорраза а тоъал дуучух кхетта нохчий бухабевлча, хӀара ма тамашийна хӀума ду, дуьра а, маьрза а, чамза а цхьатерра ма йиъи аша, аьлла, Шовхал аьлча, тхо хьан шуьнехь чемаш хаьржа даьхкина дац, нехан хьаьвди тӀехь дин а берстар бац, нехан шуьнехь къонах а верстар вац, аьлла волу. Соьца веха аренашка дохкадоьллучу аренаш и дош, даккъашка дохкадоьллучу даккъаш цоьстуш, малхбалера малхбузе кхаччалц ша волавелча, дегӀ дижжол меттиг тешаме а йоцуш. Шен дашах ши дош ца дан дакъазаваьлла лелаш ву ша, хӀора нохчи вийначух чӀир эцаза а Ӏийр вац ша бохуш, тоьпах ваша а вина, нийсо лоьхуш лелла волу Харчой Зеламха. Соьца деха бердашца дой сецош хьуьнарш а къуьйсуш, шалха бина го цхьалха а берзош, цхьалха берзина го нилха а боккхуш, куьг кхочехь верг туьрца а воруш, куьг кхочера ваьлларг мажарца а лоцуш, дойшна хилла чевнаш бухкаршца а къуьйлуш, догӀмашна хилла чевнаш доьхкаршца а къуьйлуш, шайн доллу дахар къовсам болуш баьхна болчу нохчийн дикачу кӀенташна наноша бераллехь баьхна аган иллеш. Соьца еха хан йоцчу хенахь вогӀучу хьеше а ладоьгӀуш латтийна йолу нохчийн хӀусамаш. Соьца беха тешнабехкаца ца нисбина тешнабехк а, ямартлонца ца нисйина ямартло а. Соьца еха Нохчийчоь Деле халбатехь ехначу устазийн къайленаш. Сайн къоман эс деха соьца.